to y'all. So it's a beautiful morning, and last night we found this kitten in our trunk. So our trunk. So we're taking her to the vet, but we're a bit too early, so we're gonna be waiting around, and I will be videoing this kitten. If you can see, there's a new member of our family. And I do not know how old this kitten. And bruh, I don't even know. Comments down below if you guys know the age of the kitten. So she has a name, and her name is Bella. Hi Bella. So this kitten was found in our trunk. Bella or Cinderella? Yeah, Bella. I'm confused. Yeah, neither am I. We don't know. Please recommend us, yeah? Yeah, like comment. Cinderella or Bella? Cinderella? Cinderella. Bella, কোনটাতে ও response করে? Bella. I think she, right? Girl মনে হইলো। Bella. Sure না। Bella. ওই ছোট বাবু যে আমি gender বুঝতেছি না আর কি। You have to look at the butt. সম্ভবত আমি যদি ভুল না হই ও মনে হয় মেয়ে girl. Yeah, I think so, because I have Baby girl. yesterday all. আমি যদি ভুল না করে হচ্ছে she তো অনেক মাশাআল্লাহ অনেক চঞ্চল আর অনেক প্লেফুল। I feel like I'm gonna poke her eye. খেলতে পছন্দ করে। Hey, hello. Hello. ও কিন্তু খুবই টাইনি না? তোমরা একটু হাতে এভাবে দেখাও তাহলে বুঝতে পারবে। সাইজ অনেক টাইনি, বাট ক্যামেরা একটু বড় লাগতেছে, বাট না। Her heartbeat is going like boop, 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 boop. ও খেলতেছে আর ও আমি যেটা বুঝলাম যে প্রচন্ড মানে হিউম্যান ফ্রেন্ডলি। Hey. মুখে দিও না। No. Take it out. Naughty. No more playing. রেস্কিউ করলাম ওকে একটু ঠিকঠাক মতো দেখি। I think she had already overheated. শক্ত হলে তারপরে অ্যাডপশনে দিয়ে দিব। Yeah. অতদিন পর্যন্ত আমাদের কাছেই থাকবে। Yeah. And I'm gonna be her a legal guardian. মানে আল্লাহ ওকে পাঠাইছে, ওর রিজিক হয়তো এখানে ছিল। এই তো সবই আল্লাহর ইচ্ছা। আল্লাহর ইচ্ছা ছাড়া কিচ্ছুই হয় না। Poor girl. Suddenly She's full. মানে She's full from eating today's breakfast. She's full. পেয়ে গেছি। She's playing with my hand. Okay. What is she doing? Mom, high five dito sir. খুব প্লেফুল মাশাআল্লাহ। Yeah. সিমরার মতো। She's giving me high five. ও দুষ্ট। Small head. Big head. Little body. Big body. Tail. No half tail. আছে টেল আছে। No, I do not have a tail. Oh. I'm not a cat. I do not have fur. I do not have pointy ears. I do not have paws or claws. I have fingers.